Long live. Bwskang phainai 23 tarik Jantar Mantar dhorna khaithani bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipraland sanna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. We want Tipraland. Tipraland, Tipraland. We want Tipraland. Tipraland, Tipraland. Tipraland, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Our demand Tipraland. Tipraland, Tipraland. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. 21 tarik August 2022, party IPFT ni Central Committee GS hisabe ang o kokno sana muchungo je 2009 hoite 2022, 14 bosor running ADC area no alada rajyo statehood ma swnamnai o dabi no twi yakwi IPFT ni je songram, je andolon, je choba continue choli tongo. Ebong omo hai kheno taklai tei kisa onno dhorone je party IPFT ni Central Committee ni uansukma bai sudu matro chwng Tripura o simi je 23 August state demandhood je chwng palai tongya, taklai New Delhi ni Jantar Mantar o chwng chini party ni torof theke je Tipraland statehood demand day chwng New Delhi ni Jantar Mantar o palon khlainai. Aboni sathe sathe chini rajyo o, chini haste o, chini Tripura haste o, chini jotota party IPFT ni division tongo, proitekti division o rajyo o tongwi, chini haste Tripura o tongwi, proitekti division o bo je Tipraland dabi divos no jotto regional committee, tarpore chini regional committee wngthun, primary committee wngthun, tarpore division committee wngthun, proitekti chini party ni kormokorta rok taklai 23 August palainani bagwi chwng Central Committee Party IPFT ni torof theke kaisa circular tikhlaiwi press meet ni bisingtwi saklaio, jeno 23 tarikh o proitekti division o chini Tipraland demand dabi divos udjapon khlainani wngthun ebong jottono khatung khaja khlaiwi je 14 bosor andolon ni choba o je Tipraland sanwi phaimani abo taklai Jantar Mantar o central leader rok tei prai 250 ni moto oro o gathering khlai program khlainani thang tongo. Aboni sathe sathe support khlaiwi chini Tripura rajyo o bo prithok rajyo dabi divos no udjapon khlai yakwi je Tripura Tribal Area Autonomous District Council area no punango rajyo khlai ma rwnai chini Bharat Sarkar, jekunu sarkar phano wngthun chini je central government chini sanmani no ma khwnanai ebong chwngno khairogwi ma rwnai. O message no chwng sara prithibi o chwng posogwi riphinai teisa, omo haini bagwi chini party IPFT Supremo President sir ni bisingtwi Executive Committee Central siddhanto nahaka je 23 tarik, agami 23 tarik ni salo proitekti jaga o no 23 August palon khlainani bagwi. Sudu Tripura rajyo o simiya, Shillong o chini student tong tongo, Guwahati o tong tongo, Delhi o tong tongo, Jantar Mantar o kwrwi hinphano bibinno jaga o, bibinno jaga o chini Tipraland dabi divos no hoito hostel rogo phano khlainani wngthun, omo hai khe.